Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir é kontantman dan le kèr ke mi retrouv azot shak matin sur Télé Kréol é osi sur le rézo sosial Facebook, sur YouTube, tout sa pou parl de laktualité La Rényon. Épi, bin, mi remèrsi azot, in, toujour nonbré é nonbrèz dopi le tan ke nou fé se kozé La Rényon, ke lé redifizé le soir a partir de 23h10 anviron. Épi a 23h10, nou na toujour dé jan, in, kom dabitid, kom yèr soir, bin, i apèl anou pou poz dé késtion. Bin, lé késtion, fo pozé la, a linstan prézan, kan nou lé an dirèk, parske sinon, sra in pé konpliké de réponn azot an redifizion. Nou va parl, le niméro téléfone, i shanj pa, in, sé le 06 92 006 157, in, i aparé la dsou, la, in ti pé anvoy anou é pasé an dirèk. Alor, na kan mèm pa mal de shoz ke lé intérésan isi a La Rényon, dan nout kozé. Nou va parl, biensir, du Covid-19, mé nou va parl osi de dot shoz, in. Mi kont si zot pou suiv le journal, zot va dékouvèr o fur é a mezir. Apré le Covid-19, bon, ba, le préfé Jacques Billant, in, va fé in poin sur la sitiasion vandredi, sur la sitiasion sanitèr. Ba, alor, le kouvrefé toujour a 18 èr, rapèl azot, in, pou sèt la oublié, mé i paré ke lé zafèr lé prolonzé ziska 5 avril kan mèm, donk sé pou sa ke le préfé i intèrvien. É dapré sak i di, bon, ba, na in posibilité d'anlevé se kouvrefé. Donk nou atann sak le préfé i sa dir. É nou avans pa nou, in, donk pétèt fé in kouvrefé a 20 èr ou sinon sa, in kouvrefé a partir de 22 èr, sak i reviendré, ki aranzré, ki, on va dir in ti pé kom avan, ki aranzré la sitiasion pou pa mal d'antrepriz a La Rényon. Donk voilà, le préfé, nou atann vandredi pou revoir sak sa li sa di la dsi. Le dernié bilan, lavé fé pa mal, lavé fé 15 désé é 930 nouvo ka, in, ki la été konfirmé an léspas d'in semèn, in. Sété, rapèl azot, in, bin, in semèn, le 23 mars, in, dapré lé, sa sé lé shif de Santé Publique France ke nou rékipèr atèr la. Nou na osi, lavé osi, par ayèr, 119,3 pou 100 000 abitan, in, voilà donk lé zafèr. Kan mèm pa mal de shoz i spas dan nout péi. Épi, bin la, i may, may in ti pé ladan avèk se Covid-19 la. I mèt azot du fil à retordre, i mèt azot de boi la, pou zot éséy de trouv in solision pou sa. Mé malérèzman, le Covid-19 lé toujour la. É sra asé konpliké pou, bin, pou siprim se maladi la. Bin la, i éséy de trouv dé solision. Sé vré, na dé siantifik i rod, i rod, i rod, i rod. In, si fé in pé kom le sida, bin, i pran dé zané, dé zané avan de trouv dé solision. La, i risk de konplik anou la shoz. É dayèr, le sida, si nou vien desi, bin la, i sa itiliz la mèm teknik du vaksin AstraZeneca, non, du vaksin Pfizer, la, avèk l'ARN mésazé, pou pouvoir, zot noré di fé sa dopi avan, in, mé parske aparaman, zot i trouv in déboushé ladan pou soign lé malad du sida. Bin, zot i arèt avèk le sida parske, bon, pétèt i raport pi azot tro larzan. Bin, mintnan, i vien avèk le Covid-19, na plis larzan pou gingné ladan. Donk moin, mi voi sa komsa, moin, donk, va dir, moin lé in pé sovaz, mé mi voi sa komsa, in. I trouv toujour la solision kan na larzan pou gingné in pé plis ayèr. Donk voilà lé zafèr. 30 an de reshèrsh dan le sida, rien n'a été fait correctement, la poin de vaksin la été trouvé, rien du tout. É la, zordi, bon, zot na in oportinité de tèsté l'ARN mésazé, bin, alor ke sé in afèr ki lété la dopi bien lontan é lé bann politik, lé bann laboratoir, tousala, té i vé pa ditou, ditou itiliz sa. Bin oui, bin, si i itiliz sa, bin, kosa i fé avèk lé tonn de médikaman la fabriké, tousala ? Otan myé doné o péi afrikin, lé péi pov, tousa, mé non, i donn pa, i fo péyé, i fo ashté, sé azot, in, donk voilà in ti pé lé zafèr. Alor, in ot afèr osi lé intérésan dan laktualité se matin, dan le kozé La Rényon, sé lé viktim du Mediator a La Rényon, in. Donk na in sinkantèn, bin, na la port plint, in, sinon na plis ke sa, parske le diabèt, sa sété in médikaman pou soign le diabèt, ke la été détourné pou partir vèr la, lobézité, é la, sa fé in katastrof dan le maksimom dé zafèr. Donk, une cinquantaine de victimes recensées à La Réunion. É konm mi di sinkantèn, nou lavé di talèr la, na plis ke 50, néna in pé fini mor, néna in pé la pi le kouraz non pli alé port plint, alé fé le prosé. Bon, bin, sé in prosé lé asé lon, é sé bann gro laboratoir la, na lé moiyin, na dé zavoka ki kontredi, ki éséy de trouv dé solision, i ral le trin ziska la fin mèm, mèm, i report, i report, i report, i report. Bin, a la fin, le bann moun la fini mor, la fini mor. É la, mintnan, i rès 50 la. Donk, voilà. Mediator, 2,7 millions d'euros d'amende pour lé, la donn bann laboratoir la, hein. Le premier jugement la été rendu lundi matin, 29, hein, ce lundi-là, au tribunal correctionnel de Paris, hein, ça c'est sur l'affaire du scandale de Mediator, banna i apèl sa toujour. Donc, laboratoire Servier, tromperie aggravée, a été reconnu coupable d'homicide et blessures involontaires. Donc, apparemment, ke zot té koné pa ke lé zafèr té tué moun, donk, sa la doné kan mèm, donk, lé involontaire pou zot, hein. Sa sé la loi ki di, hein. Bin, la été kondané, bon, de 2,7 millions d'euros d'amende de zot koté laba. Sé pa si sa pa fé apèl ankor, sa pa di ankor, na tro pou zot, zot i vé toujour avoir rézon la. Donc, l'agence du médicament aussi a été condamnée à une amende de 303 000 euros. Ah, li la gingn dan le doz osi, hein. Donc, l'agence du médicament, sé banna i kontrol lé médikaman pou mèt sur le marché. É ladan osi, i paré ke néna in ta de magouy ankor, parske i paré ke, i paré, lé vré mèm, parske mi vé dir ke dan lé journo i koz, partou i koz, i di anou konmsa, bon, bin, dan lé laboratoir, bin, dan sé zajans, l'agence du médicament la, na dé boug ki travay dan lé laboratoir, bin, sé zot ki jij, ki regard, ki transh sur lé médikaman. Donk sé pou sa ke néna dé gro problèm konmsa. Néna osi Servier, ki la été kondané osi à 4 ans de prison avec sursis, avec sursis, hein, donk avèk tout sé mor la, li lé la sursis. Donc, voilà, La Réunion, une cinquantaine de personnes, konm mi di azot, hein, donc, le médicament a été retiré sur le marché pour les effets secondaires. Alor, nou va vnir isi, nou rès toujour à La Réunion avec la possibilité de reporter les régionales. Voilà, donc ça, c'est le conseil scientifique qui dit ça. Donc, kosa i spas kan i report lé zéléksion, bin, le boug lé an plas, li rès an plas an atandan ke lé zéléksion i refé. É sa i poz, i fé grinsé in pé lé dan de bann moun ke la investi, ke la projèt azot dan lavnir pou partir à la région. Nou néna kan mèm pa mal de groupman la é pa mal d'om politik é de fanm politik. Bon, la mèt azot an tèt d'alé à la région. É donk la, nou voi avèk le konsèy siantifik ki risk for, il est possible de reporter ces élections, comme l'a fait avec les précédentes élections, hein. La fé in mayaz an plis. É pi, tout i dépan osi, La Réunion, koman i tourn osi, hein. Le konsèy siantifik, i sa pa may l'ARS, tousala, banna i sa pa donn dé zakor pou ansuit fé tap azot sur lé doi. É sirtou à La Réunion, nou la vi, lé ka de Covid-19 i ogmant, an fort ogmantasion, é lé asé konpliké pou nou. Donk, probab ki ogmant lé zafèr. É pi, dan le monn osi, nou lavé parl sa, moin lavé parl sa yèr, sété lé 5000 pèrsone ki lavé asisté a in konsèr tès, hein, in konsèr tès a Barcelone, hein, samdi, in konsèr de rock avèk pa de distansiasion de sékirité. Bann Zéspagnol la fé sa, hein. Donk, i fé ke banna la tèsté pou voir kosa i spas. Banna i èm bien tèsté, hein. Donk, la pèrmi o jan d'amiz azot, de bien fé la fèt. Mé tout le monn i kroiz lé doi pou ke zot la poin de Covid par la suit. Voilà, donk, sé kroiz lé doi avèk le Covid, kroiz pa lé doi avèk le Covid, la, mèm la min i kroiz pa avèk Covid. Kan i trap aou, i trap aou dirèkteman. Anou arèt toujour avèk le Covid-19, et rien n'est décidé concernant les mesures de restriction, hein, ke Emmanuel Macron la kozé dimansh, parske Emmanuel Macron, nout prézidan, le prézidan de bann Fransé la, i doi fé son intèrvansion d'isi mèrkredi, hein. Lé pa fasil pou li, hein, parske a in moman, li la pankor ni été la devan la près fé son bann intèrvansion. An tou lé ka, li doi fé son intèrvansion la, é lé jan la in ti pé pèr la, parske la troizièm vag i ariv, lé an plin dan la troizièm vag avèk sèrtènman du konfinman, ke lé lé à l'ordre du jour, hein. Parske la Frans, par rapor a La Rényon, nou, isi La Rényon, nou in pé gaté, hein. Mèm nou gingn in bonpé, la Frans, laba, banna antrinn fé pitié, laba, i gingn la doz, hein. Nou na tout la téknolozi, nou na tout lé vaksin, tout lé trik konmsa, é zot néna de gro problèm. Alor, dan le Journal du Dimanche, le chef de l'État, ki lavé justifié son choix de ne pas reconfiner en février, hein. Le confinement, lé dur, hein. Dopi désanm, banna la u dé problèm de, banna la konfiné. É sak Macron i di, sé bann konfinman la fé, la pa fé gran shoz, hein, donk la pa anpéshé ke lépidémi la repri, hein. Donk le virus la toujour été la, é donk la toujour taksé lé bann pèrsone. Bon, apré, kan nou parl de konfinman, koman la fé, fo dépann osi koman la fé bann konfinman. Nou lavé osi, pandan sé bann konfinman, lavé osi dé manifestasion, lavé pa mal de shoz. É apré, lé jan té rèspèk pa tro non pli, hein, dan sèt istoir-la. Zot lavé bien vi a la télé, bon, ba, demoun i sa fé la fèt, hein. La Rényon osi, la ariv anou sa, sé zordi nou lé dan le konfinman, nou lé dan le kouvre-feu, i komans ataks anou, sé parske, bon, ba, arivé a in sèrtin moman, bin, banna la fé in pé ninport koi, lé bato, lé zavion ranpli de touris té vien isi La Rényon, donk la shèv pililé isi é taks anou, sé pou sa nou lé pri mintnan dan sé zafèr-la. Donk Emmanuel Macron, i va fé son intèrvansion bientôt la, li va koz anou in ti pé plis la-dsi, hein. Donk li pran toujour son bann konsèy avèk le konsèy siantifik. Bon, sa sé son zafèr, hein, donk li pran la-dsi. Nou va pasé osi a la déba dan lémisik de laba, avèk la tranzision ékolozik. Rapèl azot, dimansh, lavé kan mèm pa mal de pèrsone la parti manifesté dan Sin-Pièr. Une centaine de personnes. Espérons que ces centaines de personnes-là, i rantra pa dan in ka d'ousa le covid la levé la-dsi si Sin-Pièr, ankor dé ka ankor an plis pou blok anou. Donk déba pou la tranzision ékolozik, ma vé di azot, sé in afèr ke banna i koz pou kozé, é donk laba, banna la bien konpri ke sé in foutaz de guèl laba dan le déba sur la tranzision ékolozik, hein, sé sinpleman du papié. É nou, la natir lé déza anpèsté, lé déza pri dan in malizé pa posib. Donk banna lé, par rapor o bann sizé de loi ke la été propozé, par rapor o zanons ke la été fé, lé bann moun ke la partisipé a sa, zot lé pa konvinki ke lé zanons ke la été fé i risk d'aport kékshoz pou sové nout planèt. Alor, sové nout planèt, la, sé in gran mo, hein, parske nout planèt lé déza pri dan malizé, nout planèt lé déza, nou lé déza kiné, konm banna i di, hein. Pa alé o kiné pou mas azot, hein, nou lé déza kiné, nou. Kiné, mor, fini. Alor, nou va pasé avèk, kosa nou va pasé avèk la pandémi, toujour du Covid-19, ke lé la. Rapèl azot, o tou débu, lavé di anou ke sété in pangolin ke lavé doné le virus du sida, ke lavé éshapé dan le laboratoir shinoi laba. Éfèktivman, na in afèr, bien sir, ke la éshapé dan le laboratoir shinoi, parske i sort de lot koté laba. Apré, èske lé vré, èske lé pa vré ? Parske, bon, ba, nou, nou koné koman i fonksionn le monn. La plipar du tan, i akiz le voizin kan sé zot ke la fé, hein. Donk la, nou va dir sé lé Shinoi, parske, bon, nou na lé zinformasion, parske lé zinformasion sort de lot koté laba, avèk l'OMS, la. Alor, o lié du pangolin, mintnan, l'OMS i di anou koman sé pétèt k'in shov-souri ke la été infèkté, hein, donk sa sé in ipotèz, hein, lé pa sir ankor, par rapor a bann zèkspèr intèrnasional, la, é sur les origines du Covid-19, banna i di, i ékart pa la fuit de se shov-souri-la dan lé laboratoir shinoi laba, é ke la propazé le Covid-19. Tardra pa, va dir anou, fo tié, isi, La Rényon, fo tié tout rekin, tardra pa, va dir anou, fo tié tout shov-souri, talèr bann ti shov-souri andémik nou néna La Rényon. Atansion, sa, pran sa, sa isi, hein. É sa, lé protézé, i fo machin. Voilà pour le Covid-19 du côté de la Chine. Après, la Chine, c'est un pays assez spécial quand même, hein. La Chine na des gros, gros problèmes, i spas de lot koté laba, é sa lé ranfèrmé, i sort pa, é banna i devien asé agrésif kan mèm. Pétèt sé par rapor o bann Covid-19. La Chine ki donn par ti kont-gout son zafèr, hein, lé rézilta ke néna dan sé laboratoir, i rouv pa tro. Nou voi déza avèk le pèp ouïghour kosa li fé, hein, donk lé asé konpliké. Nou va pasé sur l'informatique, sa lé intérésan. intérésan. É yèr mi voulé parl azot sa, nou navé poin le tan, mé zordi nou na le tan, parske lèr i fil vit. Le virus baptisé Copper Stealer. Alors, c'est un voleur de cuivre en français. Un nouveau malware, c'est un malware qui récupère les identifiants des bann demoun la téléchargé bann lozisièl piraté ou la parti, la téléchargé, la kliké sur des liens ke zot i resoi dan Messenger, tout sa la. Donc, c'est un virus qui vise souvent les plateformes comme Facebook, Instagram, Twitter, des comptes Apple, Amazon, PayPal, ou sinon sa, Google, un peu plus compliqué, hein. Donc, Google, on dirait, lé asé konpliké pou volé parske na bonpé d'identifiants à deux facteurs, donc là, c'est compliqué. Donc, c'est un virus, un programme malveillant, donc, il a été détecté par bann chercheurs en cybersécurité, hein, donc, l'enquête a démontré que le malware lé essentiellement fait pour, justement, on va dire, vol les mots de passe et les cookies. C'est quoi les cookies ? C'est les gâteaux en français. Et c'est les cookies, c'est des petits programmes que les sites internet i dépoz sur zot ordinateur, dan zot ordinateur pour pouvoir, par exemple, connecter azot automatiquement, ou peut-être pour avoir accès plus facilement à d'autres affaires, donc pour voir kisa i konsilt dessus, tout sa la. Donc, le virus la, ben, i atak ali, hein. C'est un virus que les Chinois, donc, é i atak souvan bann demoun an Inde, hein, li lé in pé kom, li lé koni an Chine laba sous le nom de Silent Fade. Alors voilà les affaires. Banna i pirat in ta kont de Facebook. Kan zot i rogard, zot i resoi bann zoli madam i anvoy azot, machin, des demandes d'amis ke na rien à voir avèk zot. Kan zot i resoi an ta kont konmsa, fo bien rogardé parske la plupart du temps, sé dé jan ki la fé pirat zot kont é i taks azot. É pou savoir mieux exactement koman i fonksionn sé zistoir-la, kan zot i resoi in demann d'ami, zot i sava sur information du profil. Si zot i voi poin rien, na in problèm. É si zot i klik sur le profil, zot i rogard lé bann foto, si na rien à voir avèk la pèrsone, si zot i voi in, je sais pas moi, in blond aux yeux bleus, aux yeux verts, aux yeux noirs, mi koné pa moin, é sur tout la paz an dsou, zot na ke dé bann Afrikin si moto antrinn roulé, la, néna in problèm kan mèm, hein. Donc, i vé dir ke le kont la été piraté. Sa, sé siprimé, ne pas, machin, sinon sa, ou lé anmèrdé. Mi fé in ti poz la-dsi parske na bonpé d'moun lé annuiyé avèk sa é demoun, défoi, i poz amoin la késtion, té, genre, mé na demoun, moin, mi resoi tout sa demann d'ami la. Défoi, par jour, moin na 10, 15, 20, 30, 40, 50 demann d'ami é sé toujour dé moun, dé trik de Russie, dé trik dé péi a pé pré bizar. Donc, é desou, néna dé dokiman, ou na dé foto dé ti Afrikin, de l'Afrique, de la Côte d'Ivoire, sirtou, hein. Mi dénigre pa lé Afrikin, atansion, hein. Moin, mi di sak mi voi, donk, ma pa di machin. Donk, la Côte d'Ivoire lé trè koni avèk sé zistoir-la. Donk, fé atansion, pa kliké sur lé lien épi pa réponn a tout lé machin. É kom in boug, in kou té, li la u dé problèm, piske li la parti téléfoné, li la parti doné son, anvoy larzan pou le bann moun, é donk, mintnan, li retrouv ali kom, li lé pri dan la kol Jacques. Voilà in pé. Nou va pasé avèk le Covid-19 la, avèk lé zanons, hein, ki la été fé par lé komine. Sèrtin komine la anonsé, hein, kom une opération de dépistage à la Possession là-bas pour limiter le Covid-19, la propagation dans l'île. Là-bas, du côté de la Possession, avec l'ARS, bien sûr, le soutien des bann laboratoires qui organisent les bann opérations de dépistage pour la population. Néna inn lé prévu mercredi 31 mars, c'est-à-dire demain, entre 13h30 jusqu'à 16h30 sur le parking du gymnase Narcisse Daniel. Pour ça, Saint-Paul aussi organise des journées de dépistage de diabète dans le cadre des actions de santé décentralisées dans la ville de Saint-Paul. Alors, il propose aussi à la population ce dépistage de diabète le 7, le 16, un peu comme le tiercé, et le 29 avril 2021. Mi di azot sa in ti pé an avans, in, parske sé vré ke si di pa an avans, défoi, lé in pé konpliké, in, parske myé vo dir an avans, zot i not sa dan zot azanda, é apré, lé sinp, zot i fé in ti rapèl dan zot téléfone é zot i sava pou zistoman se dépistaz de diabèt. Apré, nou va koz in ti pé la-dsi, in, parske la, dimansh la, avèk kèlkin lavé parl amoin de diabèt an dirèk sur la télé. Mi di, ma fé in ti mo pou li la-dsi, in, zis apré. Alors, le dépistage sera fait à la mairie annexe de la Saline les Hauts, aux cases de Grand Fond, au LCR de Frangipanier à Champ de Merle. Lé ouvèr a tout demoun. Se dépistaz lé organizé, konm ma di azot, de 9 heures à 12 heures. Alor, nou néna, sé vré ke le diabèt, in, fo fèr trè atansion avèk sa, in. In pèrsone i di amoin ke li lété malad avèk le diabèt, li gingn pi fé rien ditou. Alor, le diabèt, sé in maladi ke lé trèt, mi di souvan, alor, protèz azot avèk sa, pa tro de sik, manz, kan i di manz pa tro gra, pa tro sikré, pa tro salé, manz konm zot labitié manzé, sirtou manz in nouritir ékilibré é sèn. La, lé sir é sèrtin, zot i risk de pa tro tonbé dési. Épi, bin, fèr atansion azot, in. Donk, kan zot la tonm ladan, lé asé konpliké, in. Zot i riskab de mourir avèk sa, de fèr koup azot in zanm. A shak foi, mi di sa, é lé asé, zot i pé mèm devenir avèg, in, pèrd la vi de, voilà. Nou va parl osi, bin, lé shèk de énèrzi, alor, ki ariv la, shèk énèrzi, 277 euros ke lé prévu par foyer, in, shèk énèrzi pour 287 551 ménages dans l'outre-mer va pouvoir recevoir ce l'aide-là, bin, lé déza prévu, in, pour certains, à partir de, depuis lundi, in, bin, la antrin de vèrs sa, an tout, sé 5,8 millions de ménages en France va gagn sa d'ici les prochains jours de la semaine. Le chèque énergie pour l'année 2021 la bien ogmanté, in, donk 5,5 contre 5,8, in, donk la azout in pé, la, in pé de foyer, la, in pé de ménaz, pran ménaz, oui. Donc, en outre, bah, les chèques de 200, ces chèques-là sera envoyés directement chez zot. Ou sinonsa, si zot la fé in akor avèk EDF ou le gaz, zot i itiliz le gaz, sé le gaz, si apré La Rényon, pran le gaz. Donk, lénèrzi, sé EDF, par égzanp, isi pou La Rényon. Donk, nou néna les 287 551 ménages sera vèrsé soit chez zot, soit chez EDF laba. Va pèrmèt azot de péyé in pé, d'alèz in ti pé zot faktir éléktrisité, konm i koné ke lé asé lour kan mèm, in. Donk, si zot la pa gingné, i sifi d'alé voir EDF é fé azot in kourié. Oubli pa zot niméro de kontèr dési, zot niméro de klian, zot i anvoy banna laba, é zot i fé in ti kourié, banna i anvoy pou zot, si zot néna in adrès email, mintnan lé dématérializé, lé trè sinp, avèk ladrès email, banna i gingn anvoy pou zot tout lé zinformasion ki fé. É du kou, nou la, le chèk énèrzi ke lé arivé, é nou na osi lé faktir EDF ke la ogmanté. Donk, lé parèy, le loyé. Alor, kan le loyé i ogmant, la lokasion lojman i ogmant, bin, le loyé osi i ogmant. Alor, mi konpran pa le sistèm, koman i fonksionn. EDF, sé parèy, in. Donk, EDF la bien shanzé. Par égzanp, mi donn azot in égzanp, pou 700 euros de taks léléktrisité, ou néna kan mèm 150 euros de, pou 750 euros d'éléktrisité, zot néna apépré 150 euros de taks dési, plis labonnman, plis tousa la. É i fé ke zot i konsom apépré 500 euros, le rès, i sava dan la posh banna lot koté laba. Donk voilà in ti pé. Épi, i fo ke zot lé élijib osi la-dsi, in. Fo pa di zot i sava laba, zot i anvoy, in. Donk, fo voir konbien, si zot i toush, zot i pèy lé zinpo su le revenu, é pa demann sa, zot i gingnra pa, in. Donk, amoin ke banna la tronpé laba, in. É voilà. Le minimum, sé 150 euros, si mi tronp pa, in. Voilà, an gro. Nou va partir sur le kozman La Rényon. I demann pa souplé, i manz kan nana. Sa, sété kozman gramoun lontan. Gramoun lontan lavé kozman té asé dir konmsa. Té, i demann pa souplé, manz sak ou nana. Parske an demandan souplé, la plipar du tan, kan le baton i retourn, bin, i di, oté, ou la ni la kaz, normalman, souplé, koman sa, gard kosa ou fé, ou la, ou konpran ? Voilà, an gro, le zafèr. Nou va pasé vèr la météo avèk La Rényon le matin. Sera couvert par place avec un degré l'après-midi. Bin, avèk in degré par plas, in, l'après-midi. Prévu de la pluie aujourd'hui à La Réunion. Le tan lé in pé maf-maf, konm banna i di. Voilà, couvert, mi-couvert, avèk la pluie l'après-midi. Défoi, i étonn amoin ke na la pluie, parske yèr, navé in pé de pluie sur Saint-Pierre, dans les Hauts de Saint-Pierre, ousa nou lé. Donk, pa gran shoz, in, donk pa asé pou bien refroidir, sof la shalèr i tap anou dé foi plis. Mayotte, solèy lé prévu le matin é lapré-midi sera kouvèr avèk la pli par plas. Maurice, beau temps le matin, l'après-midi sera couvert et nora aussi de la pluie. Voilà, mi remèrsi tout lé pèrsone ke lété nonbreux, nonbreuz, an takon, an poundiak, ki suiv anou tou lé jour sur Télé Kréol, ant 6h é 6h25. Mi di azot, tienbo séré, larg pa. Mèrsi azot é a demin matin, 6h. Ni artrouv.